Таатта улууһугар общественнай аһылык тэрилтэтэ тоҕуон сыл анараа тоҕуон сыл анараа тэриллибитэ. 2 сыллар саҕаланыытыгар диэри тигинэччи үлэлии олорбут тэрилтэ олох-дьаһах улаата уларыйар кэмигэр сабылларга күһэллэр. Тэрилтэ үлэтин-хамнаһын туруу үлэһит дьонун туһунан тоҕус түһүмэхтээх кинигэ сүрэхтэннэ. Улуус архыыбын матырыйаалыттан көстүбүтүнэн Таатта оройуонун ситэриилээх кэмитиэтин президиумун 1932 сыл тохсунньу маҥнайгы күннээҕи боротокуолунан оройуоҥҥа аан бастакы остолобуойдары аһар, сөптөөх продуктанан иһитинэн-хомуһунан толору хааччыйар туһунан бэлиэтээһин баар. Архыып фондатыгар райпо докумуоннара бэрт аҕыйах кээмэйдээх хараллыбыт буолан, бастакы тэрийбит, үлэлээбит дьон аата чуолкайа суох. Эргиэн эйгэтин ветерана Мария Егоровна Бондарева Хас эмэ сыл устата тэрилтэ историятын чөкөтөр, үйэтитэн хаалларар дьоһун үлэни сүрүннээтэ. Анна Дмитриевна Сергеева сэбиэдиссэйбит остолобуойбут дьэ тупсарыгар эгин туох баар былаан игин туолуутугар кини идея бөҕөлөөх. Партнерна Марпа Гаврильевна кэмигэр остолобуойбут наар оһох оттор этибит. Оһоҕунан сылдьар этибит, сарсыарда түөрт биэс чаастан кэлэн оһохпутун оттор этибит онно партнерна Марпа Гавриловна сэбиэдиссэйинэн киирэн баран барытын электричествоҕа көһөттөрбүтэ үлэ бөҕөтүн үлэлээн ремонт бөҕөтүн оҥотторон. Остолобуой тигинэччи үлэлии олорор кэмигэр хас да нэһилиэккэ улуус киинин тэрилтэлэригэр филиаллары арыйан үлэлэппитэ. Бары ыытыллар үлэ-хамнаска инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Биһиэхэ холбуллубат саамай үчүгэй кассирдаах этибит, профсоюз председателлээх этибит, эдьиийбит Татьяна Семеновна Белолюбская киһи хаһан да умнубат киһитэ. Өссө партийнай комитеттээх этибит. Ону таһынан биһиэхэ ыччат комсомольскай биригээдэтэ диэн баар этэ остуойбутугар. Кэскиллээх норуот кэрэхсэбиллээх дьонун кэриэстиэн аналлаах. Онон бу кинигэ улуус сайдыытыгар дьоһун кылааты киллэрсибит биир бөдөҥ тэрилтэ үлэһиттэрин үйэтитэр суолтата сүҥкэн. Биһиги бары отчуттан баччааҥҥы да билэбит. Таатта по астыыр, үөллүүр общественнай тэрилтэтэ баарын уонна билигин оттон үрэхпитигэр барбыта чугастык тутабыт. Хайдахтаах курдук минньигэс астары аһаан оттон биһиги көлүөнэ, биһиги көлүөнэ олорон астахпыт. Улууска эрэ буолбакка республикаҕа биллэр улахан тэрилтэтэ уонна үрдээх элбэх көлүөнэ үлэһит дьон үлэлээн ааспыттара кинигэҕэ киирбитэ үрдээх хайҕаллаах. Общественнай аһылык тэрилтэтин тэрийии улууска сытыытык турар кыһалҕа. Халыма федеральнай трассаҕа сытар улуус буоламмыт кэлии-барыы ыалдьыт үгүс. Онон улуус киинигэр биир дьоһун остолобуой тутуллара олох ирдэбилэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.